mugambaho ebikumfaho biri omumiringo ena. Sifatullah ala arba munchiza y'Obusiramu ebikufa Allah biri omumiringo ena. Hariho kibakweta asifat yatukugizire ngu ebyo takubikora. Kandi habaho sifatu al-muqabala, sifa ebyakora kugira ngo omuntu yabikora nawe amworeke ngu nawe nabasa kubikora kandi amukire. Hati omubugufu kagende nimbahe ebyo kurebera. Sifatu dhatiya nibyo ebyo bikora Allah omubwa Allah bweye. Allah ine mbwene ekyokumanza tugamba Allah niyenda bakutereba bakimanyi ngo Allah akagira ngu laisa kamithlihi shay'un, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul alim. Ekikumanyisa Allah nkokwari tihine kikushankawe. Kandi ejo niyo ntanso nkuru munonga hagati y'enkiza y'Isilamu n'amadini agasigara. Noma abamwe nakujanga ruhanga kahango omuntu omukesaki ngwito iwo ito abantu tuyo mukishani kya Allah. Icyo Qur'ani nekihendaho nekihiraho kimwe negira ngu laisa kamithlihi ngongo nkoku Allah ari tihine kikushankawe wa huwa as-sami'ul alim. Buri kimwe nakihura, buri kimwe nakimanya. Hati naza kugambira ebi otakabishanisha nebitu. Ekyo kubanza Qur'ane katworeka ngu Allah ayina miso. Allah kandi Nabbi sallallahu alaihi wasallam yasobora ngu ayina miso abiri. Allah ayina emikono yasobora ngu ayina emikono ebiri. Allah ayina ebigere, Allah ayina entumbwe. Ebyo byona Allah abine okuba kabigamba ngu abine wabyakanisa Obusiramu nibwo kulema. Ongawano obikiriza tokwenda tibakwikiriza obitere kishani obeno omanya nkokubiri tihine kiyahangire ekikushankawe. Hati ntuya obuzurizi ngo Allah ina misho wekenyine akagambira kuyabire natebeza aha bwato bwa Nuhu akagira ngo tajiribi ayunina nguno akakora obwato enzura yiza hizo mwejemure kunkaburi kimwe nkani nkireba namiso ganje yahamya ngo ina miso. Nabbi sallallahu alaihi wasallam kuyabira nashobora aha Dajjal naza kwizari omusisi aha muheru gwenseji siso munsomu ahendere na yitaruhanga nagira mwinye ruhanga. Hati Nabbi kuba mbulize ngo turamanya hingo go muntu Dajjal tuwe ruhanga. Nabbi aja sallallahu alaihi wasallam ngu huwa a'waru aynaihi al-yumna ngu ogomusiza naza kuba yineri isonumwe eriseri mwe rikafa wa inna rabbakum laysa bi'awar. Kandi ruhanga wanyu Allah ta aynami ishabiri gona gahurire takubasa kuba afire isonumwe. Icyo cyahamya ngo Allah aynami iso abiri kucyabire mikono. Allah akagira subhanahu wa ta'ala abayudaya bakagenda bagira ngo bakwenda kuzomunsi eyo erukwera baremerwe babure cyo kuriya babonabona bajangushana ruhanga bakamukoma emikono yeye ekomire. Allah ya lu'inat, Allah yabachena yajirangu gullat yajirangu bal yadahu mabsutatani ngumukimanyengwe emikono ya Allah yona egoro eriho ehurire egori mbwenwe gorirwe eri emyanjuru kufu enekoranka Allah nagabanka kwa kwenda ya hamsangwa ine mikono ebiri kuyahereze kuhanga Adam yagambira Satani ngugo muntu inama ojumare okwekitiniso muntu ogu Satani yayanga yaje mutinkubanza. Allah yajibuza ngu wayanga kujumarira ounakora nemikono yanje yombiri yayihamisa wonga ine mikono ebiri. Kandi techo chonka Allah ine ne, nono zibakweta mu Rwanda engalo
nabbi akajja sallallahu alaihi wasallam nti inna quluba al-ibad ngu emitima y'abantu eri hagati y'engalo ibiri engalo za Allah ina engalo nizisaki tina kukimanya tulamureba akiro kyamuheru tokubasa kumureba okiri mu magala g'enseegi Allah ina ebijeri jahannama nabbi akatugira ngu jahannam ne Allah naza kujibuza Qur'an negira ngu jahannama akiro kyamuheru niza kuzamu abantu etakwizura egumene yesanta negira ngu munyongere Allah jibuze ni halim talat ngu wizura jahannama jizengu hal min mazidi umunyongere mpaka Allah atema arubate mune kigere cyeye jahannama yona echure ehuname ejiro buteka ejirengo mukama wanje naheza tinda kusaba abantu abandi ejo hadisi ne shobora ngo Allah ine kigere ni kisaki ni wakumanya tina kukimanya aho kwatina ora kirebire kandi aratugambira cyeye kisaki kunko ino kwikiriza ngo ine kigere nakugira ngo ine nentumbwi nabbi sallallahu alaihi wasallam Allah akatujira mu Qur'an ngo yawma yukshafu an saqi wa yud'una ila sujud ngwacho cyamhero Allah naza kushurura naza kushurura entumbweye barebo kugurukwe abagire ngo mwena mujumare nko kumwabire mukora mukusara ababire batakusara nabasire batakwikiriza Allah bari abashiriku omugongo gwabo ngwiza kubanka nkorubaho tabarabasi abagire ngo mukanjemero munsi mwajemera no mwiguru bagire ngo ayigire bamareka ngo bona mbatwara umuntu ekyo cyayereka ngo Allah inentumbwe notekwa kubikiriza otakubitera kishani haza ebintu asifate kumfotina bezayo katuzombi sifatul fi'liya hari ebintu Allah byatugambire ngunakora nguna ekyo kureba Allah nareba buri kimwe Allah namanya buri kimwe Allah nahurra buri kimwe nahurra buri rakarya buri kintu nahuroni yankore nahurro toru nahuroni Rwanda nahurro chika buri rimi rono rugamba mu nsomo no bwakubotaka gambire konko kagire kitekateko cyona Allah na yakimanyire ayine kiba kweta al-ilmu al-azali Allah takwega ngo hati yayega okumanya kweye no kwabunya ni kurugombunyakare katandika namanya mpaka Allah subhanahu wa ta'ala nareba Allah nahurra Allah natambura bakubuza ngo Allah arinkahi obuzuzi bono mu Qur'an ni boreka ngo Allah ariyo ahiguru ya buri kintu cyona buri ahiguru ya buri above everything there is Allah hati tombu srambi hari henyikiriza itakwikiriza mu tombu sram hamwe abantu sangane bejisango Allah ari burhamwe Allah taratugizire ngo ari burhamwe kureka nareba burhamwe aine control ya buri mwanya kungato kugira physically ngo ari burhamwe wakatugira ngo kuyajizo mu Qur'an ngo sabbih isma rabbikal a'la akagira ngo tendereza izina rya mukama wawe ahiguru te hariho kiri ahiguru yeye Allah notekwa kwikiriza ngo ari ahiguru kandi te hariho kintu cyona kakibe kikagubo mu mwanya kebembeho ahiguru ya Allah te hariho kantu kona ubwo Allah subhanahu wa ta'ala sifati ze hati hariho sifati Allah hariho byatugizire ngo takora bazita asifatu asalbiya ebyatugizire ngo takora tikumanyisa ngo takubasa kubikora konkata radye handikireho kubikora icyo kubanza Allah takfa takubasa kufa akagira ngo tawakkalu ala alhayy alladhi la yamut ngo yegamire amasiko gawe gona gate omura Allah ahurire atakubasa kufa Allah takfa Allah takurwara Allah takurya akagira ngo huwa alladhi yut'im wala yut'am yut'im wala yut'am Allah ni waktu gabira twena buri kuwaza kurya kona Allah niwe yakakuhereza kandi we takurya tokubasa kumurisa takurya Allah subhanahu wa ta'ala takuzara akagira ngo lam yalid wa lam yulad tarazirwe
taine mwana taine baziri matakhadha sahibatan wala walada akatugira nti taraswire mukazi kandi taine mwana iwe wagira ngo Allah ino mwana okay to mwana warhanga nuba warugomba Islam. Okay, barakallahu fikum. None wanje twaza kwanza tuzebukache omukahomoro ntugaruka watakaruga. Nehinda Radio West gamba mpre ni radio ruleta ntunguka kandi ariko z'ururimi rwawe ukutungura no kucyamura abantu ukurabira mu programs zitare zimwe na zimwe n'amakuru music nungi ubuzano bwo kusingura sente n'abahereza abo mutano ijoranye saha Radio West umanyiso bukikuru bw'abantu ebyo rukora hatwatira Radio West aho rihona Mbarara igana katonye zibiri Kabare 94 katonye zishatu Masaka igana mukaga katonye zimukaga Kampala 95 akatonye zibiri Fort Poto 91 akatonye zinot Radio West Gambambre. When you choose Vision Courier, we understand that your package is more than just a package. It's a birthday gift arriving on time, as promised. It's a business contract, starting off a new life-changing partnership. It's a much-needed home appliance that brings joy to everyone. It's you trusting us to get things done and done right. That's why we at Vision Courier work tirelessly to ensure that we deliver on our promise. That no matter where you are in Uganda, we will deliver to you more than fast. Contact Vision Courier on 0800 166 789. Vision Courier, more than fast. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amnano wanje nakwakirayo omukahumrako ndeka tugumizemo na program yetu y'obusiramu live aha TV West Studios nchine Sheikh Kasim Hamud Kayaya Amir wa Mbarara District kandi tureba aha amazina ga Allah subhanahu wa ta'ala achenda na mwenda na no kurenga mukonka tutakagire mukahumuro tureba abyo na mwene bikwatirene na Allah subhanahu wa ta'ala noha. Yes, bitu of course turabimare izoba konka inshallah ta'ala tuzakuba kandi tubyongera ushena nikishabugumize mashobora. Webari mnonga umtebekansa program kandi batahi banje bakureba ejinsonga ninkuru munonga ebikwata ha Allah ibakweta sifatullah ebikufa Allah titukwikirizibwa kubigamba tukozesa amagezi gitu ntubigamba tukozesa bwino qala Allah qala rasulu ntubihom bintu bibiri byonka kitabu wa sunna ala fahami salafil umma tuaba ntugamba Allah tutekwa kubantu yejunuse bintu bishatu Quran nicho kubanza icya kabiri hadith ebigambo bya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kandi ebyo bibiri Quran na hadithi tukubicyenga ngo kunnabi n'abasahaba babicyenjire hati cyo kureberaho bakubuza ngo Allah arinkahi mutekwa kugira ngo Allah ari yahiguru obuzurizi wekenyira akachitugambira akagira ngo subhana rabbi akagira ngo sabbih isma rabbikal a'la sabbih isma rabbikal a'la nimajita suratul a'la ni moyizi ihire n'izina ryayo ngo wahiguru nuwo wahiguru taharho kiri ahiguru yeyi hati ecyo kigambo kubahiguru notekwa kicenge nkanabi kuyakicengire ngabasahaba
otakagira ngo ahigura kandi amanyisa omukitiinisa omubushoborozi ngaha we Allah nabbi akakicengata omusurati al-mulku Allah akabuuza yagira ngo amintum man fi samai an yakhsifa bikum al-ardha amintum man fi samai an yakhsifa bikum al-ardha ngo bantu mwe timukutiina ogwali ahiguru okuba misenseje kabamera obwenki ni mumujoga ejo ayeri omusurati al-mulku ekubuuza ngo amintum ngo bantu mwe timukutiina man fi samai aliyomwiguru an yakhsifa bikum al-ardha okuba misa itaka au yursil alaikum hasiba okuleta omwejemure narisho muyaga gukabihaho yatworeka ngo niwe kenyi yakagira ngo man fi samai kandi otakagira ngo alyo mwiguru titukugira ngo Allah alyo mwiguru nga wagira aliyahiguru we Allah takubasa kuba inside something takubasa kuba munda buri kimwe kiri yahiguru mbweni buri kimwe cyana kiri yahiguru okuba huwa akbar ni wakiro buhango yaheza kukiro buhango ni kibanyisa ngo tihine kandi omwakubasa kutaha buri kimwe nayakira obuhango hati ekyo kikiriza twagira twahika cyo kugamba ngo Allah hine byagizire ngo takukora twabagira ngo Allah byatugizire ngo takukora nkiba kikumanyisa ngo bikamurema narishita kubibasa ogwo wakatugira ngo huwa ala kulli shay'in qadir akagira ngo buri kimwe na kibasa taharuho kikumurema bonka hine byatugizire ngo ebiti bikumbaho nimwe n'abahere byo kureberaho akagira ngo wetakuzara matakhadha sahibatan wala walada aya nyingi nicyo kurebera to mu Islamu Yesu Kristo obusinge bwa Allah be nawe nitumweta entumwa ya ruhanga titukumweta mwana kwa Allah tagira mwana taine mukazi taine mwana akatugira nguwe Allah takuria Allah takugwezejera takuruha akagira mu Qur'an ngo khalaqa akahangenseji as-samawati wal arda fi 6 ayyam wa ma massahu min laghubi wakahangenseji na niguru ombiro mukaga tarajzire yadde nokuruha Allah takuruha wallahi takuruha kandi aruhene wena akura yayenda idha arada shay'an akagira ngo yayende kintu nagira ngo kun nguba fayakun kibanko kuyakikunda hazo Allah kose kigambo naruhana nenchi kikutuma ngo yaruha Allah takuruha akatujira ngo la ta'khudhuhu sinatun wala nawm Allah takugwezejera tasumagira tiyebaka iwe kakutandogire ngo aruhanga yabyama hati ibyo nabe kugambira ahabwaki yakugira ngo takugwezegera takuruha iwe takagira ngo hati shahezi nsabe Allah obayize nsanga byamere obayize nsange yaruha ninga weno uranda jirantishana Allah kanyebwa yotu Allah sananya Allah kanyebwa Allah takwebwa Allah takwebwa Allah takuruha Allah takugwezejera wotakagira haroya omuntu akazuma mutaho yajangusha niwe ruhanga akakuhanga yahereze kuruha okwe no kuzuma ruhanga Allah takuruha hariho abaganda bine ebigambo bikuzuma ruhanga ebigwire ebinkusaba abantu mwegenderese mutaka bigamba nibagenda bajyana katonda agabanga mularu ngo Allah nagaba nkomushazi nkomugwira Allah hakimun alim Allah no bwenje takubasa gaba nkomugwira takubasa kubomugwira amwe bagira ngo Allah atayendi katonda atayina manyo gwawe nyama icho nobo wayo rekamu Allah tomuringanza obyakura takubicenga kandi okutayine nyamino kandi yamenyama nti atayina manyo katonda gwawe nya ebyo tibabyogera ku Allah
indahu sifatu kamal nicho subhana ekigambo subhanallah nikimanyisa ngu Allah akazahare omubwizwire takuryanga tansa akagira subhanahu wa ta'ala ngu la yadhlimu rabbuka ahada Allah takuryanga nsa muntu wena takuryanga tansa otakagira ngo ruhanganya we ubwenchi ariwo yagize ngo ruhanga wantere inkoni yamani inkoni Allah yaje kutera no sigaraho ngo Allah wanturachi ngunyawe Allah nkakorachi Allah takuryanga tansa la yadhlimu rabbuka ahada akagira ngo inni hadith al-qudsi akagira ngo inni haramtu adh-dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu akagira ngo nkezubiranya wo mkitinsa cyanje tinguryanga tansa tinkuryazamanya ni nabazubira kuchikora mtarishikora alla la yadhlimu rabbuka ahada Allah gom kureba arabia Allah to takagira ngo Allah yanyebwa Allah takwebwa Allah takuremwa otakazaho kabura kumusaba okateka ngo haone ki Allah nabasa kuchimpereza okagira ngo Allah nkamusabira obwiga kunkanya obekita kubasa Allah tihine kikumurema ebyo bugigo weye tibikwayo otakagira ngo sano bugigo wa Allah bukahwayo ngaha uyasaram idha arada shay'an yakunda kintu nagira ngo kun fayakun ngo kibeho fa'alu lima yurid chakwenda nakikora hati ezo noziba kweta asifatu asilbiya otakagira ngo Allah nayewa Allah takurha Allah takuzara Allah takufa Allah tihine taine muheru ebi byona Allah kagira ngo la bidayata lahu wala nihaya Allah tainentandikwa ngo hati yatandika tibakumara myaka ngo hati yasimyaka eti okwa tainentandikwa akagira ngo kana Allahu walam yakun shay'un qablahu Allah akabaruho hataruho kintu cyona kandi okubaho kwe tikwine ntandikwa taine day one kandi taine muheru tihine kwiza kuba hizoba nari second yona ngo Allah taruho yumsiku samawati saba ni wakwatiriri buri kimwe niwe mureberezi wa buri kimwe khaliqu kulli shay'i niwe yahangire buri kimwe maliku kulli shay'i niwe mukama wa buri kimwe wa huwa ala kulli shay'in qadir buri kimwe na kibasa kandi ni wayine ubushobozi tokubasa kumweshereka akagira ngo la takhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samai teharuch kumasa kumweshereka Allah oba toyine omwanya tokubasa kuzahantu ngo hatiya nayeshereka Allah tarandebe wazo mizi nakureba wazo mwitaka nakureba wazo mbicho mwiguru nakureba oriyo munyonyi nakureba oriyo mu toyine wazahi ninyekiro nakureba ninyamshana nakureba la yakhfa alayhi shay'un taharuch kumweshereka imawa utakagira ngo wazo muroji ngo hati nayesherekoku ngo Allah tiyandeba tikikubaska ka twena akagira ngo ilayya marji'ukum jami'a ngumwena ninza kubarundana mbagarure owanje mbabuze bimwakozire tihine tokubasa kore kintu nguti yakimanya tokubasa gamba kigambo nguti yakihurira nobuwa kugira kitekateko mu mutima gwawe nawe yakimanyire tokubasa kugira ekihama ngutakukimanya tokubasa kumushereka kintu kyono gunwe Allah obwe kintu bagambira Allah ogu ngumwe mugiro kwikiriza
mureke kwirukira mu bitini mitwe n'amaguru mwirukira mu barangi mu bafumu pure ngwandi abandi ngo bazomba chwezi abandi ngo bazomba cecezi abandi ngo bazomu mbeho embeho kandi Allah tembeho araba kugira nti Allah nembeho Allah tembeho Allah aine physical presence aruho omubiri ogukwika ogukwika mu kitinisa kye niwarikwera akagira ngo al-Qudusu niwe nyakukira okwera nikimanyisa ki oburungi subhana Allah kazahare omburungi tihine kiyahangire ekikumwingana omburungi otyo hati katuze kachi asifatu al-muqabala halaza bakweta sifatu al-muqabala sifatu al-muqabala nibyo bintu Allah byakora kukoreka ngo nabasa kubikora wayenda kuraba umuhando ogwe Allah akagira yukhadi'una Allah kana agamba abantu abino obunafiqu abantu abakweshereka bakwenda kubihabiha akagira ngo yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum nibabiha Allah kandi Allah niwe akukira kubabiha Allah nabiha nga hatakubiha konka wamubiha nawe nakubiha kandi akubihe orubiho rukukiro rwawe nakubiha ata nko yakwenseji nobasa kwiba akwesente ogiga hare ogire ngo naheza kandi obwe atekatekire kutwara nyencha kare byono bisigeho akakubiha ngo bambe no wabaje kandi yakwihaho yakutwara umuriro konka rwo takubiha konka yakushashura mu sente zawe zenyine cyo wakoze nicyo yakora ko kuyagire ngo yamkuruna o yamkurullah wallahu khairul makirin ngo abantu bakorenkwe kandi wowe twakukimanya ngo bariyo nibazikora nawe Allah nabakorenkwe kandi niwakukira abakozi benkwe bona takukikumanyisa ngo no mukozi wenkwe konko bobukodyo mukuraba muri mukorenkwe naza kusaso musemu karensi nko kuyaje ngo inna Allah la yuhmilu adh-dhalima hatta idha akhadahu lam yuflituhu ngo inna Allah yuhmil wa la yuhmil ngo Allah nabasa kukerereza abagana n'abaceta okusa akasiso okusankata kureba okorebe hagaro okorebe ibi akugira ngo iwe bihezeyo otekateke ngo kubyabire byebi Allah kanampa mani Allah kandije kimwe kanchini otekateke ngo orije kuri ari hihi kwenda kukwataho akagira ngo nabasa kwesizo muntu akore bibi ashemererwe atandike kujoga buryomwe hata idha akhadahu obwire ne buhka amkwataho lam yuflituhu takubasa kumusimatu ruganda bakita kumusimatuka takubasa kumuhona ogwenwe Allah subhanahu wa ta'ala omazinage ko kutwali batwagambira akigambo ky'amazina Allah ina mazina mingi munonga akagira mu Qur'an ngo lillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha ngo Allah ina mazina marungi no manyito twena into buli omwe oyinizina nyawe bambuza ngo izina lyanjye tinkubasa kugira ngo amazina ganje nimbangwire ningira ngo izina lyanjye konka Allah wenkani waina amazina mingi munonga kandi mu Qur'an omwe akahandika ho amazina gakurenga mu 9 gona ni marungi akagira ngo walillahi al-asma'ul husna ngo al-husna nkimanyisa ki ngo amarungi balighatun fil jamali ghayataha ngo Allah ina mazina gakazahare omburungi husna nikimanyisa no haroni abantu bakweta husna ni banyisa nye omuntu wagire hare
ekintu ekirungi munonga abarabu nibakyeta husna mbwenu amazina ga Allah gona ni marungi akatugira ngu faduuhu biha mwani musaba mukosa mazina ago mumwete mukosa mazina ago kandi amazina ga Allah tawqifiyya la majala lirra'yi fiha amazina ga Allah gona tokwikizibwa kumweta izina eritari eriyagambirwa mu Qur'ani oba Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam agiye atwegise amazina ga Allah hati wakatuha obwenje ngumunsabe mukunyeta amazina ganje ekyo kureberaho izina eryokubanza ni Allah akajja ngu qulidu Allah awidu ar-Rahman ngumwete Allah oba mwete ar-Rahman ayyama tad'u falahu al-asma'u al-husna izina byone murakozese gona ni marungi hati abamanyi bakatugira norebe bintu ebirungi ebyo mu nsomu byona Allah bineho amazina wallahi wano yendo obugiga akajja huwa Razzaq nimamweta omugabi w'obugiga Ar-Razzaq hati we mwete wano yendo obugiga ngu ya Ar-Razzaq rusukuni igo nyakukiraba obugiga mpo obugiga huwa al-hayy nizina lyengu niwo ahurire no yenda amagara marungi mugire ngu ya hayyun mazina ga Allah ya kabiri ar-Rahman kandi eryakashatu mburungi al-hayyu ahurire atagwezegera atakurwara atakurugaho al-qayyum Allahu akbar Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam lumwa kari umuziti ahuro musiza naita Allah yajangu ya hayyun ya qayyum Nabi yagira abantu umamururo musizo okwe yahita Allah namazina ge abiri tokubasa kumusaba okozisa amazina ago akabura kuhekiwa mushaba Nabi abagira bambuza mu yagira ni wakwemerezaho buri kimwe niyereberera wenka tina kumureberera kandi ni wakureberera buri kimwe buri kintu cyone ebyo mwiguru ebyo munsi ebyo mwitaka byona biri ahabureberezi bwa Allah Allah niwe yabi buri kintu cyone Allah yakiyaho obureberezi tikikusigaraho akajino mu surati al-Mulk araitu min akhadha akajirangu imwe bantu mwabakwepanko mu nsomu Allah yabiyaho amarra amiza gajyo mishu nomanya mizi eriso rimwe mizi agakoze riso kari kumanirizana nireba nogwezegera watunga enakunora wawaza munko mucucurereba leta mizi koze riso akajirangu famanyatikum bima'in ma'in unohogwa kubaretera mizi ago muriso gaheza kuma nobasa kureba iwe nomanya yorabwe gakora uninza kugenda ngagura mu pharmacy wallahi tikino akajirangu no hakubaho mwishogwe oxygen no hakubaho mwikogo go kwisa noha wabahire sagamejo iwe nomanya yorabwe kora sagama ati Allah nagenda ekyo nchuba kweta al-qayyum aino bureberezi bwa buri kimwe cyona by the way shinta kuchire kirimi nanekire gatukara hine ka audio kinare no akavide ka clip nkareba bakabuza shay nti who is Allah noha aza yashama ayatical say ekikumisa ayatical say yona negamara Allah subhanahu wa ta'ala ekamushobora jibyona nicyo kureba niyo ayo kukire ikitinisa mu Qur'an kandi ekinacyo nkize nkigambe obwire buriyo nibigenda hari sura mu Qur'an bagita suratu al-ikhlas
niyo kul huwa Allahu ahad eyo kazahari omukugamba aha Allah mwina mjisomeje sura ya 111 niyo sura yigana 11 Qur'an ni jiran kul huwa Allahu ahad bagambire ngo Allah nomwe